Pip y Pengwin Bach. Mae Pip yn wyn ac mae Pip yn ddi, yn bengwin bach hyfryd a 2 liwiau blu. Ond holi wna Pip holi o hyd. Oes lliwiau eraill i'w cael yn y byd. Yna un diwrnod, fe syllodd Pip ar gawod o lliwiau a gwelodd brydferthwch uwchben y cymylau. Os oes coch, gwyrdd a glaff fyny fri a'i pengwin bach lliw gael ryw ddydd fyddai I. Rwyf am fod yn laff fel morfil fawr, y morfil glas mawr a'r cynffon cawr. Pip nid wyt ti'n fawr, na glath annwyl bengwin, rwyt yn wyn ac yn ddi a bach fel y cregyn. Yna hoffwn fod yn wyrdd, fel crocodile a sawl dant yn ei wyn. Ond nid crocodile wyt ti, annwyl bengwin, rwyt ti'n ddi ac yn wyn ac yn hoff iawn o chwerthin. Yna, ga I fod yn goch. Coch fel cadno a cynffon dwstr. A sanau di amdano. Na, nid wyt ti'n coch, nac yn cwrtho bob dim, rwyt ti'n ddi ac yn wyn, ac nid wyt mor chwym. Ga I fod yn borffor fel pili palar ardd, a hedfan gyda'r adar yn yr awyr mor hardd. Ni all un pengwin hedfan fri. Rwyt ti'n caru'r eira ac yn wyn a di. Wel, rwyf am fod yn frenin glew a chael mwng mawr melyn caf fod yn llew. Ond Pip, nid oes mwng fel haul ar dy gefn, rwyt ti'n bengwin gwyn a di a dyna'r drefn. Dyma'r drewgi zebra a panda ac mae'r tri yn ddi ac yn wyn yn union fel ti. Beth sy'n bod ar ddi a gwyn? Rydyn ni'n caru lliwiau hyn. Rwy'n deall o'r diwedd, meddai'n Pip bach ni. Rwy'n berffaith fel ydw I, gan taw fi yw y fi.